Ӗҫпе тивӗҫтересси тата унӑн тухӑҫлӑхне ӳстересси. Ҫӗршыври наци проекчӗсенчен пӗри шӑпах ҫак тӗллевлӗ. Ӑна пурнӑҫлассипе ҫыхӑннӑ ыйтусене паян Чулхулара сӳтсе яврӗҫ. Раҫҫей шайӗнчи форума республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хутшӑнчӗ. Ӗҫ тухӑҫлӑхне ӳстересси паянхи экономикӑри чи ҫивӗч ыйтусенчен пӗри. Ку енӗпе ҫӗршыври кашни тӑрӑхрах ҫанӑ тавӑрса ӗҫлемелле. 30 ытла регионта наци проекчӗ хута кайма пуҫланӑ ӗнтӗ. Наци проектне пурнӑҫлама патшалӑх ҫӗршер миллион тенкӗ парать. Нухрата кирлӗ ҫӗре ямалла тата вӑхӑтлӑ усӑ курмалла. Унӑн пархатарне вара ҫынсен ҫулсем иртсен мар, ҫывӑх вӑхӑтрах туйма пуҫламалла. Чӑваш Ен ӗҫпе тивӗҫтересси тата унӑн тухӑҫлӑхне ӳстересси наци проектӗнче палӑртнӑ ӗҫсене иртнӗ ҫулах тума пуҫланӑ. Промышленноҫа илсен, паян кун республикӑри ҫичӗ предприятире федераци центрӗн эксперчӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Тата 23 пӗрлешӳ наци проектне кӗме хатӗр. Ҫакӑ ӗҫ тухӑҫлӑхне 30 процента яхӑн ӳстерӗ, палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Раҫҫей Президенчӗн администрацийӗн пуҫлӑхӗн пӗрремӗш ҫумӗ Сергей Кириенко сывлӑх сыхлавӗнчи ҫӗнӗ проектсене пысӑка хурса хакларӗ. Калӑпӑр, перекетлӗ поликлиника тӗслӗхӗ нумай ҫӗрте сиплев тытӑмне ырӑ улшӑнусем кӗртнӗ. Сыватмӑшсене юсаса хальхи хатӗрсемпе тивӗҫтерни, тухтӑрсен пӗлӗвне ӳстерсех тӑни, электронлӑ регистратурӑсем вӑя кӗртни ҫак ҫӗнӗлӗхсем сиплев ӗҫне меллӗрех тума пулӑшаҫҫӗ, ҫынсен вӑхӑтне перекетлеме май параҫҫӗ. Чӑваш Республики те ку енӗпе ӗҫлет. Эпир тахҫанах ӗҫле пуҫланнӑ. Паянхи кун пӗлтӗр 18 поликлиника, кӑҫал тепӗр 4 ачасем поликлиникӑсем хутшӑнчӗҫ. Эпир куратпӑр, пирӗн пациентсен настроенисем, работниксен настроенисем улшӑнса пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпир малалла хамӑр Чӑваш Республикинче бережливое производствӑне аталанса пырӑпӑр. Палӑртса хуни тата та нумай, тет Чӑваш Ен сывлӑх сыхлавӗн министрӗ Владимир Викторов. Пирӗн республикӑри ытти тӑрӑхсенчи ырӑ улшӑнусене шута илсе регионсен аталану программисене хатӗрлеҫҫӗ. Вӗсем наци проектне пурнӑҫа кӗртмелли никӗс пулса тӑмалла. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов.